Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Októbor 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé Ferullar uggúa berbaijja ya, dino nosine, duniyai nosine. Walla ki hoitam, gór zamaiya ókkol de duniya hái félaiye. Hódar kosom, Arkanor zobinor manúic enkén bekuf accíl de. Zare tare kén zi diye. Zare tare kén zi diye. Zerfuain hínor feçottú hodún kuñir foida óiye, foñsá gala kessú noraká hái félaiye. Gór zamaiya ókkol. Añárar Islamor dinot ekkán usul bana, yián ki hoi faros né? Zalemore hátái felon, céc gorí felon mariyore, cíñor udda norakon. Innocent sinos né? Zalemor foidaic honódin innocent ói no fare. Goru. Zalemor foidaic honódin innocent ói no fare. Arollo bazi uzi, firollo mockari. Duniyai thíyaiye Rohingyalla edde Folostinolla hañdedde, kucíc goredde. Tuáñrar dóil hoógguá berbaijja ziín asó ya, iíne sodor bodor goródde. Kiyá? Gór zamaiya. Zonom. Furai giyé. Étalla. Innocent, zalemor zonomottí innocent ói no fare. Innocent hodin Islamor baáre hodún din asé dé, híin udda, híin udda Islamottí loiyóre, cis híinoré hásil goríyoré rul kaida kanun banaiyé Amerikar modé. Dhaktoror fua dhaktor, mastoror fua mastor, kunir fua kuni, zourar fua zoura, zarguar fua zargua, magir fua magi, bormacor fua bormac, gór zamaiyar fua gór zamaiya. Kanun banai raikké. Dhaktoror fuare MBBS dhaktor ói faribó dé dorhar foille. Yáttu baró faruk ói faribó dé. Íte indicinottá foribó, íte siyasor lidar boni no fare. Hoçé zulum kur hodún Israili. Israil hodin Allar ducmon. Yuhudi, Nasara, Israil ín Allar ducmon. Híinor zonomottí zodi abbar innocent dekór en hoódde óile din asé né tottí? Din asé né? Islamor ekkán usul bana. Zalemore céc gorí felon, miskinore modot goron. Miskinore modot goron, zalemore céc gorí felon. Zalemor loi somzota goron, zalemor loiyóre taalukat goron, zalemor loiyóre, ín Islamor dinor hélaf. Din no táibo, kolma foriyóre tottí abbar musolman ówa foribó. Keén decór mazé ARSA uggúa organization uiththé, híba yó en gorér. Oçé uggúa Folostinor mazé Hamas uiththé, híba yó en gorér, en hoódde, haré hoitó sódde, ki hoódde, ki buzáito sódde? Allah, Allah hedayet gorouk bas. Allah ye hedayet gorouk. En hoi dua gorí de. Ar honó rasta nai de étalla. Allah hoódde, hár bála bura ham ín añáre eçe doó na, aññí ínoré hílla gorí. Bas tuáñra sobor goró, dua goró. Étalla Allar ere dide. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.